yasekhaya ahatshaza amathambo. Hamente enhle yasekhaya xa uhatshaza amathambo kufanele ukuthi kuqala phakum ukuhatshaza kwamathambo kuqale ngawami amathambo ahashaze. Hamente enhle yasekhaya ahashaze amathambo. Uthi lo mbhali ndathi ndakuprofetha ahashaza amathambo ndaphinda ndambiza uThixo ngoba la mathambo alela ukufa. Ndambiza uThixo ndathi Thixo vela, Thixo vela. Uba ujikeleze nasemzini wakho, ujikeleze umzi wakho. Uba ngabantu bakho abaphangeli sokulila inyembezi uthi abantu abami abaphangeli kodwa jikeleza ikhaya lakho uthi Thixo vela, Thixo vela. Ujikeleze umzi wakho, ujikeleze umzi wakho. Noma kube umyeni akasabuyi athi xa ebuyile uke umjikeleze uthi Thixo vela, Thixo vela. Ujikeleze abantu bakho uthi Thixo vela. Uthi lo mbhali ngathi xa ndithi ndiyaprofetha ndimemeza ahashaza amathambo. Athi xa ehashaza ndabona imisipha, ndabona imisipha, ndawabona ebuya amathambo, labuya nelinye ithambo nabelikude labuya layazi indawo yayo. Ayabuya amathambo. Hamente asekhaya athi akubuya amathambo ndawabona amathambo ombathiswa ngenyama ngoba lo Thixo wethu uyambathisa. Hamente asekhaya wakwathi ebuya unyana wolahleko wathi mambathiseni. Uyambathisa uThixo, uyambathisa, uyambathisa uThixo, uyambathisa uThixo. Wathi akumbathisa uThixo. Hamente asekhaya ngoba lo Thixo wethu uthi lo mprofeti onguIsaya ayimfushane ingalo yakhe, ayimfushane ingalo yakhe. Noma ngabe sekunjani ayimfushane ingalo yakhe. Wathi akubambathisa uThixo wabamolda, wabamolda uThixo wababuyisa kwishape yabo, babuyiswa kwishape yabo. Sinothixo thina, sinothixo thina okwazi ukukholektha amathambo, okwazi ukukholektha amathambo. Wena mprofeti profeta ubaxelele uthuthu uThixo kuni. Nathixo xa ufunda phaya kula vesi ka11 ya vesi ka12 uthi lo Thixo baxelele mprofeti uvesi 12 uthi nditsho mna ndithi yabonani ndiyakwavula amangcwabeni ndininyuse niphume emangcwabeni. Sinothixo hamente yasekhaya owenza izinto ezi-impossible. Othi ndoba nyuse emangcwabeni. Hamente yasekhaya izinto ezi-impossible. Yanqanda le ntombi yakhabo Lazaro yathi hayi Nkosi sezini insuku usiyanuka uLazaro. It's impossible uba singavula leli ngcwaba. Wathi ko uYesu anditshongo nakuwe Martha, anditshongo nakuwe uba bawuthe wakholwa uyobona uzuko likaThixo ngoba lo Thixo uyakwazi ukumolda into ebisiphelelwe ishape ayibuyisele ndizokwenza izinto uzuko lwami. Awukholwa na? Andithethanga nawe, andikuxelelanga na Martha. Hamente asekhaya namhlanje uJesu usajikeleza, ajikeleze ebantwini athi andikuxelelanga na ukuthi xa uthe wakholwa uzobona uzuko likaThixo. Namhlanje uThixo asengathetha nawe athi andikuxelelanga na ukuthi uzobona uThixo. Hamente asekhaya kodwa into ethine masiyenze masimethembe uThixo. Sithi lo Thixo unakho ukuvusa ibandla lakhe, alivusa ibandla lakhe. Uthi xa usebandleni lakhe uziva uba sewungena ezulwini elilapha emhlabeni. Angakwenza uThixo noma ngabe kule society okhonza kuyo, ukhonza kula society ukuthi xa ungumshumeli ume apha ngaphambili ubona izitulo zikhona apha kungahleli bantu kodwa umbona umuntu athi xa ebheka athi abona ukuthi anokuhlala pha eduze kaMayi ngoba ndivani nomfundisi uMayi. Kodwa uThixo unako ukurevive ibandla lakhe alivuselele lingabi ngamathambo asithathathi. Alivuse uThixo ibandla lakhe kodwa ukuze kuvuka ibandla lakhe akuqale kumprofeti, akuqale mina, akuqale mina ndivile izwi likaThixo. Ngingabi nenkani, ngingabi nenkani njengabantu engithunywe kubo. Makuqale kimi
ukhashaza wami amathambo. Sekhashazile nawakho amathambo. Umdala apha enkonzweni ubala ukuthi ndandilapha ngexesha lomagqazana. Sekhashazile namathambo. Sekhashazile namathambo akho. Akhashaza amathambo. Khashaza amathambo. Xa isekhashazile amathambo asiyukulilisa nasodwa. Siyukulilisa nasodwa ngoba elinye ilishwa lethu lalapha enkonzweni uba sibe lapha siphinde sililisane sodwa. Ngake ndapha eAlice sinomfundisi uMayi. Sipha kwano college. Ndandibuka isimanga. Seqawe eziningi. Xa upha eAlice zininzi icawa ubujikele khona nansi icawa, jikele khona nansi icawa, jikele khona nansi icawa. Dithe nami apha ekufundisini bami xa ngijikeleza. Ukujikeleza kwamayimasayithi ufumanisa ukuthi after a kilometer is another society. After a kilometer is another society. Ufumanisa ukuthi njengoba uphuma la uzohamba le kilometer uyakula society. Yongena khona. Xa ungena kule society uzofumana abantu abathathu. Qala inkonzo. Ulusi yakudumisa, ukugqiba inkonzo. Uphuma uthi uyaphaya ufice bebabili. Kwamanye amaxesha ufumanisa ukuthi njengoba sewungene lapha because it's just a kilometer away. Ufumanisa into yokuba labo kade ubatshisa umthendeleko lapha sebeyagoduka. Indlela yabo igqitha apha kule society. Ndabuza kwenye isakethe ndibuza uba kutheni icawe ngapha enye ngapha. Bathi abaphendula hayi thina asivani nalaba ya. Sisesakethini eyodwa. Asivani nalaba ya. Ho. Hayi ngithi ngizobahlanganisa kaloku ndingumfundisi. Niba ngantoni? Hayi asazi thina. Kwakungamagosa amadala. Asabhubha. Kodwa thina siyibambile lapha. Akuqala apha kuthi khamente. Akuqala apha kuthi. Singabi ngamathambo asikathatha. Qala apha kuthi kakhashaza amathambo ethu. Uthi xa ubuyele emuva uba ngabe uyathandaza unommelwane ongevani naye ongathethi naye ngoba sinayo leyo nto ukuthi umfoka amadwe asivani naye futhi siyofika emangcwabeni singevani kodwa namhlanje akekhashaza amathambo uthi xa ubuya ku convention uhambe kuye umxhawule uthi umfoka amadwe usamthanda uThixo na nami ngiyamthanda uThixo into esuka yenzeka emahubeni kukhashaza amathambo akhashaza amathambo athakhashaza amathambo kwakhashaza nawama amathambo uthi xa uhamba uthi into ebendiyizo izolo namhlanje andisezizo ndiguqukile uthi mna I was blind but now I see ngoba amathambo akhashazile amathambo umfoka amadwe xa unceda umfundisi uMayi enyuka ezothandaza uthi amathambo akhashazile akhashaze nawakha amathambo akhashaza amathambo akho ngoba ngamanye amaxesha asivani ngisho nezihlobo zethu singathandi nabantu esizalana nabo kodwa thina sibe sithi siyathandaza awakhashaza amathambo xa kuvusana ubuprofeti akuqale kuwe kukhashaza amathambo kukhashaza amathambo kukhashaza amathambo kukhashaza amathambo akhashaza omanyanweni akhashaza amathambo akhashaza amathambo akhashaza amathambo akhashaza amathambo akhashaza amathambo akhashaze Ungazwe
Wena Thixo wethu ungu Alpha, ukanti wena mzali wethu ungu Omega, wena usisibalo, wena usisiphelo sobomi bethu. Sibulela Thixo wethu lemvuselelo engaka, sathi ngelixesha sisithi sizimele kwakuthi, kodwa ilizwi lakho lasibhaqa Thixo wethu, ngoba silapha size kule convention kusuka ngoLwesithathu, sizawuhamba sibheke emakhaya. Abantu abaninzi banethemba loba xa sibuya sizawubuya singamathamba aphilileyo Thixo wethu. Khawuqale ngami Thixo wethu ngalomzuzu, ngoba inkonzo sikuyo Thixo wethu ingasincedi nje, sinexesha lokunkinkisha. Lakuthethwa ilizwi lakho ndimana uthi bekuthethwa nombonani, bekuthetha nomadwe bekungathethwa nam. Siyabulela Thixo wethu kusibhaqa kwelizwi lakho. Ngamanye amaxesha sithi sihambisa ilizwi lakho ebantwini, libe ngelo xesha lingasincedanga ilizwi lakho. Malithi ke Thixo wethu ilizwi lakho xa silithetha, maliqale lithethe nathi, lichukumise thina. Ingabize ezavesi zisifisa kamandi kuphela, kodwa kube neziya zisichallengeayo Thixo wethu, esithi sakuzithetha sibonakale nathi sinokuguquka Thixo wethu. Naba abantu bakho ngalomzuzu babuyele emakhaya, babuyela kwezameko bebezishiyile Thixo wethu, kodwa kawusitshintshe ngalomzuzu, uvuselele lamathambo singawo malisulungileyo, ukuze ze kuthi kwindawo isawubuyela kuzo, noba abantu basazi ngeyiphi indlela nangeyiphi imikhwa, kodwa mababone izidalwa ezitsha Thixo wethu. Sicela wena malisulungileyo uphume kule uniform, kodwa ube lapha kuthi thina siziziqu, ngoba singabantu bokukhamaflaja Thixo wethu. Lithi lakusibona ilizwe sinxibe ezikhola, lakusibona ilizwe sinxibe ezimanyano Thixo wethu. Abantu bakho babe nethemba Thixo wethu, ngoba babona abantu bakaThixo, kodwa abantu bakho bawuhlala nathi aphinda avuka amakakade ethu Thixo wethu. Hamba nathi ke Thixo wethu, ilizwi lakho lisincede singoneli nje Thixo wethu kule ndawo yaseMarhubeni, kodwa nakweza ndawo sivela kuzo, emisebenzini yethu, ekuhlaleni, emakhayeni ethu nasemitshatweni yethu, nakubantwana bethu Thixo wethu, ngoba siyayazi ba wena unesandla sinamandla Thixo wethu esingachukumisa nangalomzuzu. Sithi thina noba besikweziphi imeko, kodwa sibonakale singamathamba arhatshazayo, amathambo anempilo Thixo wethu. Hamba nathi ke Thixo wethu, usikhokele, usilungise ngamanye amaxesha onke Thixo wethu, ukuze ilizwi lakho silifanele Thixo wethu. Sikelela ke Thixo wethu umkhonzi wakho bethetha ilizwi lakho, uphinde wena wandise kuvimba wakhe. Bathi abantu bakho bonke abakhoyo kule ndawo ubasikelele, ubathamsancelise, kungabi ngabo bodwa kodwa kube ngabo nabalesekede yaseMarhubeni Thixo wethu. Ilizwi lakho malisincede ngamaxesha onke, ngoba sibonile elizweni bakhona inokusinceda, kodwa kukuhlala Thixo wethu kuwe, sigcinwe lilizwi lakho ngamaxesha onke, ngoKristu inkosi yethu. Amen. Kuvuya uya kwaminti ndikavuya tika ukuzama kwa
Ndaprofeta ngoko bendiwisela umthetho ngako kwabakho isandi ngakuprofeta nanko kurhashaza asondelana amathambo thambo lasondela kwithambo lalo kwaba uThixo oxolo uThixo othando angawasikelela la mazwi sithi xa sihamba sigoduka sibuyele emakhaya sivume xa isehashaza nawethu amathambo ngoKristu umkhululi wethu ngokunakunaphakade amen. Dalulelisandla dalulelisandla ndithandaza Enkosi mama ndicela kuphakanyiswe i-delegate yaseMbandane izosenzela ilizwi lombulelo. Dalulelisandla
Ndibulisa umama president, umama ex-president, umama general president, ndibulise umama bishop, ndibulise umama nobhala, umama usekela nobhala, ndibulise umama Nondyebo, ndibulise umama CCS, ndibulise obaba befundisi nomama befundisi, omama baba amakhosikazi abefundisi, ndibulise omama onoBhayibhile, ndibulise omama abaphumlikazi, omama abadala bebandla, ndibulise omama ovice nezigqeba zabo, ndibulise delegates, ndibulise observers, ndibulise convention yonke iphela ngelihle igama lika Yesu Kristu umfeli wami. Amen. Ndiphakamela ukubulela ubawo othe wasipha amazwi amnandi kule service. Bawo sivile siyabulela kakhulu azawuhashaza amathambo. Ke bawo dithunywa ile convention dithunywa ingqutha labo mama tata uba manditsho okokuba ke tata phezu komsebenzi omkhulu owenzileyo ikhona into abazawukuteketisa ngayo. Enkosi. Enkosi kumama. Sicela umama ofumene ifone kamama udistrict CCS amfumanise please. Phone kamama uSigila amfumani. Insimbi enento elihlaza nayo umama oyitholeyo asitholisele. Siyacela bethunana zonke izinto zabantu ezithe zabaziyalahleka bazifumane. Enkosi. Masithabatha iculo emaculweni ethu iculo 405 bongani uThixo siphinto zonke bongani nalapha sidalwa kwanonke bongani ezilwini ke nonke sihlwele uyise nonyana nomoya ingcwele utata umfundisi unjilo umsotshane uyophakama ke azokwamukela ufefe 405. Bongani uThixo osiphinto zonke bongani nalapha sidalwa kwanonke bongani Ke singabaprofeti sibonga uThixo uyise nonyana nomoya ingcwele ake simbongeni nangokuba silula izandla zethu kwisitsha somnikelo silula izandla zethu thina abaprofeti abangenakuxokozela masituleni iculo Masithinqo Ozethu Yehova Simbo
Simba Bonavagade Kubo Bo Bongo Thixo akakho ngalinganiswa nawe Thixo ongame ezulwini ongame emhlabeni enhlalweni nasempilweni esiphakathi kwayo emini enkulu nje sizaphambi kwakho Thixo longileyo sicengwa lolo fefe lwakho othe ngalo wasikhapha safika kule nduli yase KVPM Thixo longileyo zonke izinsuku umoya wakho sawuva usehla phezu kwethu koselungileyo xa kuzawuguqukwa kubhekwe emakhaya kosenamandla sithi Nkosi igxotha uSathane kosenamandla singathi besiphuma apha sonwabile sifikele Nkosi ezinyembezini Thixo namandla wonke ngolo umnikelo wabantwana bakho Thixo lungileyo besithi iva izicelo zabo usikelela uthamsanqalise koselungileyo njengoba ke kufanelekile koselungileyo sibongane ilizwi othe Nkosi ngesicaka sakho umfo kaMbonani kosenamandla wasinika lona ukuze Thixo lungileyo sibe zi-agents of change kwindawo Thixo esiphila kuzo yiba nguThixo kuthi sibe ngabantwana hamba nathi Nkosi ngexesha lelizwe elijikileyo Thixo lungileyo uvala iziginqe usibuyise usijikeleze ngabanye kukho Nkosi nabanikele ngenhliziyo ngenxa yesimo Thixo abakuso ngelixesha benze bangapheli ithemba endleleni wenza ukuthi ngomso kube kungafani namhlanje sikelela ke Nkosi lomnikelo uthamsanqelise ngenxa yalo wayefile waphinde wavuka onguYesu Kristu Nkosi yethu amen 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 amen